Krup çocuklarda özellikle 6 ay 6 yaş arasında görülen viral bir enfeksiyondur. Özellikle ses tellerinin olduğu bölgede ödem yaptığı için o yüzden çocuk öksürürken havlar tarzda ses çıkartır. Ve genellikle öksürük nöbetleri gece daha sık ataklar şeklinde gelir. Çocuk uykuda öksürmeye başlar, uykudan uyanır, huzursuzdur ve öksürmesi havlar tarzda olmaktadır. Anne babaları tabii ki bu durum korkutabilir ancak eğer ki çok ciddi bir enfeksiyon değilse hastanede yapılan tedaviler yeterli olmaktadır.